дүрбэн бэрхэ: гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн дамжуулгаяа эхилхэмнай. Жэлэй дүрбэн сагта ажалай ашаар амидарһан, жэнхэни буряад арадай байра байдал шэрүүн. Ууган сагаан угыень удхалхынгаа урда тээ уудам талын заншалаар амаршалая түрүүн. Мэндэ! Саһа бордоһото хүйтэн үбэл үнгэржэ, сагаагаа бариха элдин хабар дүтэлбэ гү, сахилзын үзүүр саһан дороһоо бултайжа, Сагаан һарамнай үүри һараяа хүтэлбэ гү, мэндэ! Мэндэ! Хүндэтэ манай нютагаархин, радио шагнагшаднай, 90 саг 8 долгин дээрэ манай «Дүрбэн бэрхые» шагныт даа гэжэ хүсэебди. Танаа нэн түрүүн Сагаалхы баярай үдэрөөр амаршалаад, бурхан тэнгэридээ мүргэжэ, орон дэлхэйдээ һүгэдэжэ, буянтай хэшэгтэй ябыт даа, баяртай омогтой байгыт даа. Буян хэшэгтээ ханилжа, уян сэдьхэлтэй ябагты, хатуу зориг барижа, хамар бэрхэшээл дабагты гэжэ хүсөөд, мүнөөдэрэйнгөө «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадаяа эхилхэмнай. Мүнөөдэрэймнай хадаа урилдаанай гол зорилго 1990 онуудта эхилһэн «Дүрбэн бэрхэ» наада һэргээхэ, хүгжөөхэ гэһэн зорилготойгоор мүнөөдэрэйнгөө дамжуулга ябуулжа байна гээшэбди. Баһал тиихэдэ эхэ хэлээ үзэхэ оршом дэлгэрүүлхэ, үргэдхэхэ, эхэ хэлэндээ хүндэтэй хандаса хүмүүжүүлхэ, арадай уламжалалта ажалай заншалта зүйлнүүдые байдалдаа нэбтэрүүлхэ, арадайнгаа ёһо заншал, аялга дуу, үндэһэн наада, түрэл нютагайнгаа түүхэ мэдэхэ, оршон тойронхи гоё һайханиие зүб сэгнэхэ, абьяас бэлигээ хурсадхаха тааруу арга олгохо. Мүнөө хадаа бидэ нэн түрүүн энэ «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамаа эхилхын урда тээ манай студи соо ямар айлшад ерээд байна гээшэб гэжэ танилсуулха дуран хүрэжэ байна. Танил олондоо, тала үргэндөө гэдэг. Тиимэһээ заатагүй айлшаднай уулзахадаа, золгохо, бэе бэетэеэ танилсаха байдаг юм даа. Тиимэ бэзэ, манай айлшад? Тиимэ. Зай, нэн түрүүн хэд ерээ гээшэб гэжэ танилсуулхамнай гү? Би Балганова Дарима Аюшиевна. Нур селениедэ байдагб, Ивалгын аймагай. Өөр тухайгаа хэлэхэм. Би 1960 ондо Бургаастай нютагта, Сэлэнгын аймагай түрөөб. Би булагадай Гутал Буумал омогой Будын Аюшиин Дарима гэжэ басаганби. Би Бургаастайнгаа һургуули 1967 ондо ороод, тиигээд 71 ондо Новоселенгинскэ һууриин дунда һургуулида ороо һэмби. Тиигээд тэрээнээ дүүргээд, юунэй, Улаан-Үдэ ерэжэ, юун, дээдэ һургуулида ороод, тэрэнээ дүүргээд, хожомынь юу, Казахстан ошожо хүдэлөөд, ерээд лэ хадамда гараа һэмби, 20 ошожо, 20-ын бэри болоо һэмби. Тиигээд гурбан басагатайб, юһэн зээ үхибүүдтэйб. Мүнөө пенсидэб. Саашаа ябаябди, танилсалгамнай үргэлжэлһөөр. Би хадаа Хипхенова Наталья Валерьевна, Онгой Яһанай Улаан Нуурай, Оронго нютагта ажаһуудагби. Хоёр баатар хүбүүдтэйб. Ехэ хүбүүмни армида ябана, хоёрдохимни хоёртойхон. Сайн байна. Би хадаа Бэшүүрэй аймагай Дабаата нютагай Чимитова Гапалма Бадмаевна. 1993 ондо Дабаата нютаг бэри боложо ерээ һэмби. Мүнөө хадаа Шэбэртэ нютагта Ая гангын сэсэрлигтэ бага бүлгэмэй хүмүүжүүлэгшээр хүдэлнэб. Сайн байна. Би хадаа Дубданова Сэсэг Юрьевна, Бэшүүрэй аймагай Шэбэртэ нютагай, баһа хүүгэдэй сэсэрлигтэ Ая гангада хүдэлдэгби. Гурбан үхибүүтэйб, томо хүбүүмни первый курсын студент, хоёр багахан басагадтай, 12 наһатай, 6 наһатай, Хуасай Борсой угтай Шандабаһаа гараһан Дубдан Данзанай Юрын табан үхибүүдэйнь дүрбэдэхи басаганиинь Сэсэг гээшэб. 41 наһатай. Мүнөө үдэр болобо. Амаршалнабди. Амаршалнабди. Түрэһэн үдэрөөртнай амаршалнабди. Баярлаа. Аха, ямар һайхан бэлэг өөрөө өөртөө хэжэ байна гээшэбта, тиимэ гү? Мүнөө нүхэдтнай үшөө олон болохонь гээшэ, иимэ олон зоноор танилсажа. Зорюута ерэбэ. Зорюута ерэбэ. Зай, ехэ һайн даа. Зай, саашаа. Зай. Сайн байна. Би хадаа Бэшүүрэй аймагай Шэбэртын нютагай. Эгээл коренной. Папамни, абамни эгээл Шэбэртын нютагай. Би Гатыпов Шэмэд-Сэрэнэй зургаан үхибүүдэй хоёрдохи, эгээ томо басаганиинь би. Гурбан үхибүүтэйб. Нэгэ аша хүбүүтэйб. Минии абамни найман ашанартай, зургаан зээнэртэй. Би «Ая ганга» гэһэн сэсэрлигтэ ахалма бүлгэмэй хүмүүжүүлэгшээр хүдэлжэ байнам. Энэ сэсэрлигтэ би 20 гаран, ну, жэл, 26, 7 жэл уже хүдэлжэ байнам. Ну, зай. Һайн даа. Мэндэ. Мэндэ. Би хадаа Митапова Ринчинова, мүнөө Валентина Дэнзэновна гэжэ нэрэтэйб. Өөрөө Ивалга һайхан аймагай, Хурамша һайхан нютагай, Соогол шоно омогой Дэнзэн Пурбуевич, Серафима Сергеевна хоёрой дүрбэн үхибүүдэй заа бага басаганиинь Валентинаб. Мүнөөдэр эндэ ерээд байхадаа би ехэ баяртай байнаб. Тиигээд һургуулияа 1997 ондо Гильбэрын дунда һургуули дүүргээб. Һургуулияа дүүргээд лэ саашадаа соёлой дээдэ эрдэмэй һургуулида һуража, дүүргээд, Буряад театрта нэгэ жаахан хүдэлөөд, һүүлдэнь саашадаа хадамда гараад, гурбан һайхан хүүгэдтэй болоод, ехэ хоёр хүбүүдни мүнөө Эрхүү хотодо, ехэ хүбүүмни дүүргээд, мүнөө ажаллажа байна. Хоёрдохи хүбүүмни мүнөө нэгэдэхи курсын оюутан болоод һуража байна, политех, ну, Эрхүүдэ. Тиигээд басагамни мүнөө 15-тай, юһэдэхи ангиин һурагша. Тиигээд мүнөө үдэр байхадаараа би «Тамирай бүлгэм Илалта» гэһэн хүүгэдэй волейбол бүмбэгөөр наададаг тиимэ ажал ябуулжа байнам, менеджерээр ажаллажа байнам. Тиимэһээ үшөө саашаа, үшөө хэлээ болбол, хатаршадай бүлгэм хүүгэдээр үшөө ажалланаб. Тиигээд мүнөөдэр иигэжэ урихандатнай би ехэ баяртай байнам. Сайн байна гэхэдэ болохо. Сайн байна. Сайн байна. За, иимэл бидэ энээхэн урилдаагаа эмхидхэхэдээ, энэ жэл, энэ луу жэлдэ гурба-гурбан эхэнэр уулзаад, золгоод, бэе бэетэеэ наада үнгэргэе, бэе бэеэ Сагаалхы баярай үдэрөөр амаршалая, золгоё, ёһо заншалаа зугаа табия гэжэ хөөрэлдэһэн байгаабди. Мүнөөдэр иимэ сүлөө түхэлөөр ехэ һайханаар бэе бэетэеэ танилсаба гээшэбди. Иигээд лэ адуу мал, хони хурьгымнай атаржуулха хэшэгтэй, агуу соло, амгалан байдал бэлэглэхэ хүсэтэй, арбай таряа нюрган дээрээ долгисуулха шэдитэй, арад түмэнэй ажалша гар ашата сагаан түшэгтэй Бэшүүрэй аймагһаа ерэһэн айлшадтаа дахинаа мэндэ гэжэ хэлэебди. Мэндэ. Хамар дабаан хаяатай, хамаг зондоо хэшэгтэй, халюутын аршаанһаа сэржэмтэй, хамба Этигэлэвэй тоонтотой Ивалгын аймагһаа айлшад ерэнхэй. Мэндэ. Мэндэ. За, иигээд лэ танилсалга хээ хадаа саашань «Дүрбэн бэрхэеэ» үргэлжэлүүлхэмнай гү? Үргэлжэлүүлэе. Мэдэсэ шалгая, ухаагаа гүйлгэхэмнай, асуудал харюу наадамнай эхилхэнь. Нэн түрүүн энээхэн асуудал харюугаа хэмнай табижа эхилхэб гэжэ энэ шагайгаа нюугаад, хэрбээ энэ шагайемнай хэн таанаб, али гартамнай байнаб гэжэ удаадахи энээхэн даабаринуудые түрүүн дүүргэжэ байхада гээд хэлсэхэмнай гү? Зай, мүнөө бидэ шагайгаа нюухамнай, али гартам шагай байнаб, таагты даа. Баруун, баруун. Шагайн үхэр. Зай, таанаднай таагаа хадаа, түрүүшын бүхы даабаринуудые Ивалгымнай аймаг хүтэлжэ байха гээд хөөрэлдэебди. Тиихэмнай гү? Зай, мүнөө Ивалгынгаа аймагта асуудалнуудаа табиябди. Айлшадта табидаг Хүндын түрүү мяхан табаг нэрлэгты. Төөлэй. Үшөө ямар хүндэтэй мяхан байхаб? Үбсүү. Үбсүүн. Ууса. Зүб, хуу зүб. Бэрхэт даа. Эдеэнэйнгээ дээжые хэндэ хэдэг бэ? Бурхандаа табидаг. Хэндэ? Хэндэ? Гэртэхинэйнгээ аха. Аха, заха. Абадаа. Абадаа. Тиимэ, тиимэ. Лариса Егорова, Сэрэмжэ Уладаева, Марта Зоригтуева гэжэ хэд бэ? Россиин габьяата артистнар. Ямар театр? Буряад драмын. Буряад драмын театрай. Зүб, зүб. Артистнар. Шүлэнэйнгөө дабһа ехэдүүлхэдээ, уһа хэнгүйгөөр, нэмэнгүйгөөр яагаад амтынь тааруу болгодог бэ? Рис юм. Юун соо? Бүд соо рис гээд хэжэ болохо. Рис. Хартаабха. Тиимэ даа, хартаабха, бадаа, будаа юумэ хэдэг болоно. Бусалгаһан һүн гэхэдээ, доогоор юун болоноб тэрэмнай? Хөөрүүлһэн. Хөөрүүлһэн. Тиимэ, тиимэ. Аарса сагаа хэдэг үргэн аад набтархан модон амһарта. Аарса сагаа болон бусад шэнгэн. Тиимэл даа. Модон. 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 Түйсэ. Түйсэ. Үшөө ёорсог гэдэг, тиимэ үү? Һүн соо сагаа хэжэ бусалгаад, шара шүүһыень шүүгээд, үлэһэн үдхэн сагаан бодосыень хатаажа бэлдэһэн сагаан эдеэн юун гэжэ нэрэтэйб? Ааруул. Ааруул үшөө ондоогоор юун гэдэг бэ? Тиимэл даа. Хатаажа тэрэ юу? Хурууд. Зүб хэлэнэт даа. Зээнэр хэнэй үхибүүд бэ? Басагадай. Тиимэ, тиимэ, басагадай. Нүхэн соо борбоосохой хэжэ носоогоод, дээрэһээнь шорой хаяад, утаа ууюулха аргые юундэ хэрэглэдэг байгааб? Тэрэ арһа элдэхэ даа. Тиимэл даа. Арһаа яадаг байгааб? Шара болгодог. Аха. Үнгэ оруулха. Үнгэ оруулха. Тиимэ, тиимэ, аха. Багахан үхибүүнэй зулай дээрэ тэбхэрхэнээр үлээһэн үһэ юун гэхэб? Эндэхэнэй. Буряадаар юу? Буряадаар юун гэжэ? Чубчигнай буряадаар юун бэ? Ивалга шадаагүй һаань, Бэшүүрэй басагад. Хамбай. Тиимэ даа, хамбай. Зүб, зүб. Хамбай. Хамбай гэдэг. Аха. Тиимэ. Зай, удаадахи табан асуудал мүнөө Ивалга, Бэшүүрэй аймаг хоёр уулзажа байгаа хадаа, хэр зэргэ энэ Бэшүүрэй аймаг мэдэнэ гээшэб, тиигээд тандаа нэгэ хэды асуудал табихамнай Бэшүүр тухай, зай гү? Аха. Дондог Улзытуевай музей Бэшүүрэй ямар нютагта бииб? Бэшүүрэй аймагай ямар нютагта бииб? Шэбэртэ, тон зүб. Аха, микрофондо дүтэ болоод хэлэгты. Шэбэртэ. Тиимэ, аха. Бэшүүрэй эгээл ута үйлсэ нэрлэгты. Тэрэ үйлсэмнай Улаан номо соо оронхой гүб даа, Гиннесс. Ямар үйлсэ гэжэ нэрэтэйб даа? Семейская, юун гэдэг даа, ну, ута үйлсэ бии л даа. Юун, долоон модо. Хэды модо даа. Юун гэжэ нэрэтэйб? Нүгөө Ленин бэшэ гү? Үгы, мүнөөдэр тиигэжэ һанаа һэм бэ гэжэ. Ямар үйлсэ бэлэй? Зай. Һанахагүй байна гүт? Зай, Коммунистическая гэдэг, тиимэ гү? Аха. Утаараа 17 бэлэй, ха? 18 километр. 18 километр гү? Аха. 17 хаш даа. Бэшэ гү? Мүнөө 8. Аха, зай. Россиин габьяата зүжэгшэн Валентина Цыдыпова нютагаараа хаанахиб? Мэдэнэ гүт Валентина Цыдыповые? Нютагаараа энэмнай Шэбэртын, Шэбэртын гэжэ Бэшүүрэй аймагай ямар нютагай хүн бэ? Валентина Цыдыповамнай хэн болоноб, мэдэнэ гүт? Оперно. Тиимэ даа. Опера болон баледэмнай театрай гол дуушан ха юм, тиимэ гү? Аха. Энэмнай Бэшүүрэй аймагай ямар нютагайб? Алташа. Алташа. «Хэнзэ ногоон» романай автор нэрлэгты. Ц. Дон бэшэ гү? Тиимэ даа. Цырен-Дондок Хамаев. Шэбэртэ нютагай зүүн таладань ямар нютаг оршодог бэ? Зүүн таладань Шэбэртэ нютаг. Ошожо үзөө гүт Шэбэртэ нютаг? Үгы гү? Харлан. Харлан гэхэ юм. Бэшэ. Уналей. Бэшүүрэй аймагаар ябажа үзөөгүй гүт? Үгы, ябажа үзөөгүй. Зай, мүнөө бэе бэеэ уриха болоот даа, заатагүй танилсаал хадаа. Аха, бэе бэедээ айлшалжа, таанадтнай Ивалга ерэжэ золгохот даа. Зай, тиибэл Дабаата нютаг. Дабаата. Эдэ хоёрнай хүршэ, ехэ дүтэ ойрхон оршодог. Аха, Дабаата нютагнай. Зай, Ивалгын аймаг, Бэшүүрэй аймаг бэлэг байна гүт? Эхилхэмнай гү? Айраг бүлэхэдэ дээрэнь юун бии болодог бэ? Айрагай тоһон. Тиимэ даа, тон зүб. Топлёное масло гээд буряадаар хэлэгты. Шара тоһон. Тиимэ даа, тон зүб. Нюдэ сабшаха зуура алтан дэлхэйе гурба дахин тойрожо, арад зоноо эрьен харадаг сахюусан. Һама сахюусан. Тиимэ даа, тон зүб. Орой дээрэ хохимой тархи шэмэгтэй 16 ехэ бага сорнууд, энэ юун болоноб? Дүгжүүбэ. Тиимэ даа. Бүһэтэй хүнэй дэгэлэй энгэр хэды үнгэтэйб? Гурба үнгэтэй. Гурба, тон зүб. Гал дээрэ хониной эльһэ хэмжээр орёогоод, шородо хадхаад шараһан хоол. Хогошо. Хугаша. Хугаша. Зүб хэлэжэ байнат гээбэшье, зүбөөр хэлэгты. Хогошо. Танда тиимэ бии гү Бэшүүртэ? Аха. Хони гаргахадаа, тон зүб, аха. Юун гэдэг? Хугаша. Хугаш. Хугабша гэдэг. Хугабша. Хугабша. Аха. Хуримаар бууһан зониие хүтэлжэ ерэһэн ёһо заншалаа мэдэдэг хүниие хэн гэдэг бэ? Худын түрүү. Тон зүб. Айлай ехэ үрие хэн гэдэг бэ? Уган. Тон зүб. Эгэшэ дүү хоёртой һууһан хоёр хүрьгэд бэе бэеэ хэн гэжэ нэрлэдэг бэ? База. Тон зүб. Нюдэнһөө нёлбоһо гаргангүй яагаад һонгино хэршэхэб? Худхаяа хүйтэн уһан соо. Тиимэ даа, тон зүб. Худхаяа хүйтэн уһан доро баридаг, тиимэ гү? Аха, зай, мүнөө удаадахи асуудалнууднай Ивалгын аймагые хэр зэргэ мэдэнэ гээшэбта гэжэ асуудалнууд байха. Боксёр, СССР-эй спортын мастер Оронго нютагай хэн бэ? Боксёр. Совет үеын. Борис? Борис Будаев. Үгы, тэрэ Түнхэнэй. Түнхэнэй Борис. Микрофондо. Борис. Борис Зоригтуев гэжэ дуулаагүй юм гү? Зай, саашаа. Буряадай Леонардо да Винчи гэжэ хэниие хэлэдэг бэ? Дуулаагүй гүт? Совет гүрэндэ, бүхы гүрэндэ ехэ мэдээжэ хүн байгаа. Космонавтууд ерэдэг байгаа. Заводто хүдэлһэн, олон юумэ, гараараа юумэ хэжэ шадаха, ехэ бэрхэ эмчи. Дуулаагүй гүт? Галдан? Галдан Цыренов. А? Галдан Линхобоев гэжэ дуулаагүй юм гүт? Тиимэ хүн байгаа юм. Тиигээд Алханын аршаантай адлихан аршаан Ивалгын аймагта бии. Баһа дээрэһээ иигээд сохижо байха. Няngажин. Ямар аршаануудые мэдэхэбта, бүгэдыень тоологты. Хамба ламын Тигиловэй аршаан. Тигиловэй аршаан. Тэрэ Тигиловэймнай аршаан юун гэжэ нэрэтэй газарта, мэдэхэ гүт, үгы гү? Оронгодо. Оронгын хажууда, ха? Оронгын хажууда. Үлзы-Дово гэжэ нэрэтэй. Зай, тэрэ аршаан һанаад, үшөө ямар аршаан мэдэхэбта Ивалгын аймагай? Хурамша тээшэ ямар аршаан, нэгэ источник, юун гэдэг лэ, Тиишээ ошожо үзөө. Янгажинай аршаан. Янгажинда бии аршаанууд олон. Хурамша тээшэ ошожо үзөө гүт? Ну, ябажа үзөө, хажуугаарнь лэ гараад. Үгы, зундаа тэндэ юун, хүнүүд амардаг, дуулаа һэм даа. Тэрэ Хурамшаһаа дээшээ. Дээшээ, но? 7 километр. Ноли гэжэ бии. Тиигээд тэрэ Алхантай адлимнай Ивалгын саанахана Халюут гэжэ нэрэтэй. Зай, тиигээд бүхы дэлхэйндэ мэдээжэ тайс боксёр басагадые мэдэхэ гүт? Ивалгын аймагай. Үгы. Анастасия Байс гэжэ дуулаагүй гүт? Дуулаа. Дуулаа. Залуу басагад. 14, 15-тай. Һургуулиин басагад. Но, но, но. Заахан. Ивалгын нимгэн. Үшөө нэгэ табадахи асуудалнь байна. Хоёр эгэшэ, дүүнэр бэшэ гү даже? Мэдэхэ, мэдэхэ. Ивалгын аймагай «Ивалгамни» гэжэ дуу дуулажа үзөөн гүт? Дуулажа үзөө. Хэн зохёогооб тэрэ дуу? Лимбаев. Хэн, хэн? Лимбаев. Алексей? Лимбаев, а? Бадаев. Бадаев. А хүгжэмынь? Хүгжэмынь энэ хэн дууладаг гээшэб, Лимбаев. Баһа Ивалгын. Анатолий Андреев. Андреев. Зэ, бэе бэеэ мэдэдэг болоёл даа, тии. Зэ, бэрхэнүүд даа, юушье болбол иигээд бэе бэедээ айлшалха, ехэл танил дүтэ болохомнай гээшэ, наадаха бүри лэ улам лэ дүтөөр танилсажал байхабди, тиимэ бэзэ? Зэ, мүнөө удаадахи наадамнай хадаа танда бидэ гэрэй даабари үгэһэн байнабди, энэ альганай шэнээн арһанһаа гээд. Энээнээ таанад манда хөөрэжэ үгэхэ ёһотойт, энээхэн үгтэһэн багахан хэмжүүрэй арһаар хүнэй хэрэглэмээр зүйл бүтээхэ, тэрэнэйнгээ удха зорилго тодорхойгоор уранаар хөөрэжэ үгэхэ ёһотой байгаат. Жэшээнь, урда дамжуулгануудтамнай ерэхэдээ жаахан нэгэ арһаа асараад, нэгэ эхэнэр Соёлма Цырендоржиевна гээд, тэрээнээ ехэ зохидоор гээд нооһон оймһоной дороо хахардаг ха юм бэ. Тэрээнээ хахархадань арһаяа абажа ерээд, шаахай болгожо ерээд, тэрээнээ оёжошхино. Аха. Таанад манда юу асараа гээшэбта гэжэ мэдэхын урда тээ танда нэгэ бага бэлэдхэл хэхынтнай саг үгыебди. Өөһэдөө энэ үгэнь Гунга Чимитовэй, хүгжэмынь Ольга Кашаповагай, Хажидма Аюржанаевагай дуулаһан «Ивалгадаа жаргалтайбди» гэһэн дуу шагнажа байябди. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн дамжуулгамнай үргэлжэлһөөр. Мүнөө Ивалгынгаа аймагта үгэеэ үгэебди. Альганай шэнээн арһанһаа манда юу бүтээжэ асараа гээшэбта? Хайшан гэжэ энээнээ оёхо ёһотойб, юугээр оёдог юм гэхэ эхилээд лэ манда хөөрэжэ үгыт даа. Микрофондо дүтэ болоорогты. Би энэ дэгэлые зээ хүбүүндээ дүрбэтэй байхадань оёо һэм би. Ну, гэртэм нэгэ байгаа һэн арһан. Тэрэ арһаяа яагаад лэ тааруулаад лэ, эсхээд лэ, сэхээр энэ юугынь гээд лэ, сэхээр хамсыгынь эсхээд лэ, оёо. Микрофондо дүтэ баар. Аха, оёжорхёо һэм. Тиигээд эндэнь тээ баһа эрэ хүнэй энгэр хээб, энэ улаан бүдөөр, энэ хара ногоон, энэмнай улаан бүдэнэй гал гэжэ удхатай, энэ газар, энэ ногоон дэлхэй, тиигээд гэжэ удхатай, тиигээд лэ эндэнь ташаагта оёод лэ, түргэн нэгэ хоёр үдэр соо оёод, тэрэ саадтань юундэ хэрэгтэй байхадань оёо һэм би. Тиигээд түргэн оёод лэ, эндэнь саарһан малгай оёод лэ, тиигээд эльгээгээ һэм би. Садик, сэсэрлигтэнь. И всё, тиигээд лэ иимэ, иимэ. Энэ арһыень элдэхэдээ хэн элдээб? Хайшан гээд арһа элдэдэг юм? Вообще арһа элдэхэдээ, тээ, тэндэл сагаан эдеэгээ түрхёод лэ, элдээд лэ, хэды дахин баһа хататарынь элдэхэ, хожомынь хатаагаад, баһа хатуу байгаа һаань, опять дахин ногоон, ой, сагаан эдеэгээ тэндэ түрхёод лэ, аяаргаа түрхёод лэ, опять лэ баһа дахин элдээд лэ, зөөлэн болоторынь элдээд лэ, тиигээд лэ бүтэн зөөлэн бүд шэнги болоходонь лэ оёжо эхилнэ. Танай нютагта иигээд хэр олон зон арһа элдэдэг бэ? Мүнөөшье тиимэ хүн мэдэнэгүйб. Би эжытэйгээ лэ элдэдэг байгааб. Эжымни аханартамни, дүүнэртэмни оёдог байгаа юм дэгэлнүүдые. Үбэлэй, хүйтэн дэгэлнүүдые хониной арһаар элдээд оёдог һэмби, хурганай арһаар жаа үхибүүдтэ оёдог байгаабди. Но тиигээд лэ эжымни намайгаа һургаа. Ехэ гоё дэгэл болоо. Мүнөө манай энэ «Дүрбэн бэрхыемнай» YouTube канал дээрэ ехэ олон зон хаража байна ёһотой. Тиимэһээ эдэ зомнай дээшэнь үргэгты даа, һайнаар хараг лэ даа. Ехэ һайханаар оёотой. Аха, энэмнай миин юрын бүд бэшэ арһан гэжэ ойлгобобди, уруунь харуулаад харуулагты даа. Аха, энэмнай ехэ үнэн арһаар оёотой, ехэ һайханаар зүбөөр элдэгдэһэн, гурбан энгэртэй, үхибүүн гээшэ заатагүй тэрэ хэлэдэг байгаа ха юм, тиимэ гү, морин дээрэ һуугаад лэ, һуулгахадаа монгол хүн гээшэ заатагүй тэрэ худхаяа үгөөд лэ, буряад, монгол дэгэлыень үмдхүүлээд лэ һуулгадаг байгаа гэжэ. Аха, тиихэдээ ехэдээ гоё дэгэл болоо гээшэ. Энэнь бүһэтэй ёһотой, тиимэ гү? Бүһэтэй. Аха, эрэ хүн заатагүй бүһэтэй байха ёһотой гэжэ. Аха, ехэл зохидхон болоо. Зай, саашаа ябаябди. Таанаднай манда Бэшүүрэймнай аймагай бүлэг юу бэлдээ гээшэбта? Аха, хөөрэжэ үгыт даа. Зай, бидэн хүмүүжүүлэгшэд өөһэдынгөө сэсэрлигтэй үхибүүдые иимэ хониной нооготой танилсуулдагбди. Энэ ноогоороо юу хэдэг гээшэб гэхэдэ, эгээ түрүүн эгээ бэлэн. Эгээ. Микрофондо хэлээрэгты. Аха. Иигэжэ үхибүүдээрээ нэгэ жаахан тэрэ шүрэтэй танилсуулдагбди. Хайшан гээд тэрэнээ үхибүүдтээ хайшан гэжэ шүрэ онсойлуулхабди гэжэ харуулдагбди. Тиигээд үхибүүдэмнай ехэ һонирхолтой, ехэ дуратай байдаг юм. Улаан, ягаан, ногоон үнгэ өөдөө абагты гээд лэ. Абагты, басагад. Аха. Аха, абагты. Тиигэжэ абаад, нэгэ зааханаар абаад лэ, альган соогоо иигэжэ. Ногоониинь абаха гүш? Аха. Альган соогоо иигэжэ хээд лэ, иигээд тэрэнээ монсогор болгодогбди. Тиигээд бага уһаараа норгодогбди. Норгоходомнай. Тиигээд. Уһаар норгоо үгэдэ боложо үгэхэ. Үгы. Тиигээд иигээд тэрэнээ иигээд. За, зүб элдэржэ болохо. Аха. Иигэжэ монсойлуулаад. Түхэреэн болгодог. Үхибүүн ехэ дуратай байдаг. Иигээд альган соогоо тэрэнээ түхэреэн болгоод, болгоогоожо. Тиихэдээ энэмнай хаанам түбэнэмнай зүү. Түбэнэ зүүгээрээ ехэ, но бидэ урданда, урданай сагта эжынэрмнай иигээд түбэнэ зүүгээрээ иигээд тэрэ дарадаг байгаа. Хатуу болоно гүб даа. А мүнөө үхибүүдтээ ехэ бидэ зүүгээр яадаггүйбди. Айдагатай, аха. Тиигээд үхибүүдтээ хэлэжэ үгөөд, саашань гээд яагаад, үхибүүдэмнай өөдөө баряад лэ ехэл дуратай байдаг. Аха, иигэжэ монсойлуулха альган соогоо. Тиигээд иимэхэн нэгэ түхэреэн иимэ юунэйшье, монсогорнуудые иимэхэн суглуулаад лэ, олон нэгэ элдэбын болодог лэ даа үхибүүднай. Аха. Томо, но, зааханшье түхэреэн болошоно, томохон түхэреэн гээд болоно. Тиигээд суглуулаад, иигээд нэгэ Шүрэ. Ямар гоё. Иимэ нэгэ гоё. Үхибүүдэмнай иимэ нэгэ. Үхибүүдэмнай хэн? Өөдөө. Шүрэ. Асараа гоё лэ. Натуральна. Ямар хөөрхэн гээшэб, тиимэ гү? Үхибүүнэй ехэ дуратай байдаг. Ходо иимэ хэхэмнай гү, монсойлгоно, дуугаа дуулдажа байгаад лэ. Үхибүүдэмнай иимэ. Аха, тиигээд иимэ танилсуулдагбди. Үшөө. Иигээд хараад үзыт, энэ. Ямар хөөрхэн болоно гээшэб. Хүзүүндээшье зүүхэ нэгэ гоё юу хэхээр гэнжэшэнүү юм, тиимэ гү? Иигээд гартаашье. Уяа. Бугааг шэнгеэр зүүгээд ябаха, тиимэ, тиимэ. Ехэ зохидхон байха. Намда таарана бшуу, аха. Танай хубсаһанда одоол. Зэ, һайн даа, баярлаа. Буряад зон гээшэмнай үнэхөөрөөшье табан хушуу малаа үдхэжэ байһан хадаа, тэрэл хурьганай арһа элдэхэ, бүхы хонинойшье арһа элдэхэ даа, энээхэн зүйлөөр өөртөө хубсаһа үмдөөд, ямаршье хагсуу хүйтэн үбэлэй боложошье байгаа һаа, шуурга һалхинай боложошье байгаа һаа, даарахагүй. Тэрээхэн лэ арһанайнгаа дэгэл хубсаһа үмдөөд лэн лэ, табан хушуу малайнгаа эдеэень бэелүүлжэ хээд лэн лэ, тиимэ гү? Тиимэ. Аха. Мяха эдихэһээ гадуур гээд лэ, сагаан эдеэнэйнгээ дээжые дүүрэн лэ бэлдээд лэн лэ эдижэ байгаа ха юм. Тиихэдээ ямаршье үбшэндэ нэрбэгдэхэгүй, дайрагдахагүй. Үнэн тэрэ сэбэр, ямаршье синтетикэгүй юумэ үмдөөд ябаха гээшэ бэедэ хэды шэнээн дулаан, хэды гоё байна гээшэб, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Зай, һайн даа, иигээд үдэр бүхэндэ айлшаднай манда ороод ерэхэдээ, һонин һонин юумэ харуулжа, үнэхөөрөөшье иимэ юумэ хэхээр юм ха юм бэ гэжэ һантарнай ехэ гоёор хөөрэжэ, зугаа дэлгэжэ байна гээшэ. Бидэ ехэ баяртай байнабди. Иигэжэ «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ дамжуулга үнгэргэжэ байхадаа, иигээд лэн лэ ходол зониие хаража байхада, хүн болгон өөрынхеэрээ бодоно ха юм, тиимэ гү? Тиихэдээ ехэ нютагайнгаа һонин заншал манда хөөрэжэ үгэхэ юм гү, һонин юумэ харуулха юм гү, эдеэ хоолойшье талаар харахада, һанагдаа үзэгдөөгүй нэгэ жор рецепт манда хөөрэжэ үгэжэрхинэ. Ехэл һайн даа, баярлаабди. Зай, удаадахи даабаридаа орохомнай гү? Ороё. Удаадахи даабаримнай хадаа «Ажалай дүршэл, ажабайдалай түшэг» гээд даабари байгаа. Эндэ хадаа таанад энэ бүлэгүүд һонин хөөрөө, зугаа бэлдэхэ ёһотой байгаат. Нютаг бүхэндэ, аймаг бүхэндэ өөрын мэдээжэ нэгэ эхэнэр, ямар нэгэ өөрынгөө нютагта юм гү, бүхы республикадаа юм гү, габьяа оруулһан нэрэтэй солотой хүнүүд байдаг. Ямар нэгэ зүжэгшэн байна гү, дуушан байна гү, али ямар нэгэ өөрын нэгэ габьяа оруулһан хүн тухай хөөрэхэ ёһотой байгаат. Зай, Ивалгын аймаг, танһаа эхилэебди даа, таанад манда хэн тухай хөөрэхэ тиимэ бэлэн байна гээшэбта? Би өөрынгөө эжы тухай хөөрэхэ һанаа. Минии эжы Дашинимаева Долсон Дашиевна гэжэ 1925 ондо түрэһэн. Тиигээд 16-тай байхадань агууехэ дайн эхилээ. Тиихэдэнь Оронгын модондо хүдэлһэн байна. Тэрэ залуу басаган, ядуу вообще, хубсаһа хунар тиихэдэ дутажа яажа, хэлэгшэ һэн: бидэн хубсаһа дутахадаа тэрэ мэшээгээр юбка оёод ябагша юм гэжэ. Аха. Тиигэжэ яажа, тиимэ хүндэ ажалда ябаа. Тиигээд дайнай дүүрэхэдэ минии баабайтай, баабай юунһээ, дайнһаа ерээ, 48 ондо. Тиигээд хоюулан сугтаа болоод, хадамда гараад, минии эжы 10 үхибүүдые түрөө. Тиигээд 10 үхибүүдые түрэжэ, тэрэ дайнай һүүлдэ тэрэ юун сагта тэрэ 10 үхибүүдые дээшэнь болгоо лэ даа. Хуу һургажа гараа, һургуулида хуу һураа, ажалда ажаллажа, баабаймни юундэ, бүхы наһаараа совхоз Бестужевскэдэ жолоошоноор, түрүүн трактористаар хүдэлөө, хожомынь жолоошоноор. Тиигээд лэ бүхы наһаараа пенсидэ гаратар тэрэ 10 үхибүүдээ дээшэнь орхижо хүдэлөө. Нээрээ неожиданно. Аха. Юу яана. Юу яагша һэн. Би нэгэшье харагдаггүй юм, гэртээ һуухань, нэгэшье суббота, воскресенье гэжэ вообще амархагүй гээд лэ хүдэлжэл, хүдэлжэл байха. Тиигээд эжымни гэртээ үхибүүдээ хараад лэ, дээшэнь болгоогоод лэ, хуу дээшэнь, хуу һургуулитай, дээшээ хуу гараа, ябаа, хуу хадамда гараад. Тиигээд энэ олон үхибүүд хуу баһа, юу яана, минии эжымни үхэр мал гэртээ хуу хараад лэ, үхэр малаа хараад лэ, тэрэ гэртээ үхибүүдээ хуу хаража, үүдэнь юу, хубсаһа хунар хуу өөрөө оёхо, хуу тиигээд лэ бидэниие хараад лэ байгаа л даа. Минии эжы тэрэ 10 үхибүүдые түрөөд, тэрэ, юу гэдэг бэлэй, мать-героиня болонхой, аха. Тиимэ медальтай, юутэй хуу. Но хэдытэй, үндэр наһатай, хэдытэй болоо гээшэб даа. 70 гараа л даа. Баабаймни 80 гаража, наһа бараһан, но тиигээд лэ хүдөөдөө Бургаастай нютагта байгаа. Бургаастай нютагта. Һайн даа, үнэхөөрөөшье, нэн түрүүн эхэнэр тухай, хэн тухай хөөрэхэбши гэхэдэл, танай наһанай зон лэ эжы тухайгаал хөөрэхэ юм ааб даа, тиимэ гү? Тиимэ. Юуб гэхэдэ, аха, эгээл түрүүшын эхэнэр маниие түрэжэ гаргаһан даа энэ алтанхан дэлхэй дээрэ. Тэрээхэн үе сагта танай наһанай зоной эжынэр гээшэ хүйтэн хатууе үзэһэн даа, дайнай шэмэрүүн хүйтэн үбэлэй сагта хатуу сагуудтал иигээд лэ нүхэрөө дайнда мордохуулаад байхадаа, бүхы 10 үхибүүдээ тэжээхэ хэрэгтэй, эдеэлүүлхэ, хооллуулха хэрэгтэй. Иигээд лэ саг олоод лэ ажал хээд лэ, үглөөнһөө орой болотор залуу басагадууд ябаа ха юм. Мүнөөнэй дайнай эхилхэдэ 16 наһатай байгаа гэнэт. Эгээл залуу наһанай золи ошон соо ябахал, саг наадажа ябаха гэжэ һанахадашни лэ, тиимэ хүндэ хүшэр сагта дайрагдаад лэ, нээрээшье. Һайн даа. Аха, иимэ һайханаар һанажа, бидэ иимэ тон габьяа хэһэн гэхэ юм гү, эдэ зониие, бүхы дайнайнгаа, дайнда ябаһан зоноо, энэ бүхы үбгэд хүгшэдые, дайнай ара талада хүдэлһэн үбгэд хүгшэдые мүнөө ехэ гоё юм байгууланхай, тиимэ гү, тос гэжэ, тэдэмнай нэрыень мүнхэрүүлжэ, бүхы иигээд лэ юун дээрэ, үзэгүүдээр лэ бэшэжэ, тэдээнээ табижа байна ха юм даа. Тэрэнь, минии һанахада, ехэл омогорхолтой. Юуб гэхэдэ, мүнөө энэ ургажа ябаа залуу һүрэгнай эдэ зонойнгоо нэрэнүүдые дүүрэн лэ мэдэхэ ёһотой гэжэ һанагдана. Зай, саашаа Бэшүүрэймнай аймаг, хэн тухай манда хөөрэжэ үгэхэ хүсэлтэй байнабта? Бидэн хадаа хүүгэдэй сэсэрлигһээ ерээ хадаараа, мүнөө наһанайнгаа амаралтада гаранхай Базарова Тамара Цыдыповна тухайгаа хэлээгүйдэмнай бүри болохогүй шэнгил байна лэ даа. Тэгээд Тамара Цыдыповнамнай 1955 ондо ноябриин 4-дэ түрэһэн байна Хүсөөтэ нютагта, Мухар-Шэбэрэй аймагай. Тэгээд 73 ондо Түгнынгөө дунда һургуули дүүргэжэ, 74 ондо педучилище хоёрдохи орожо, һураад, по распределению гээшэ даа, ерээд, манай Шэбэртэ хүдэлхөө ерээ, сэсэрлигымнай. Тэгээд Базаров Рабдан Дугаржаповичтай хамтаржа, айл боложо, гурбан үхибүүдые түрэжэ, мүнөө үхибүүдынь хуу айл аймаг болонхой, аша зээнэртэй болонхой. Тэгээд Тамара Цыдыповнамнай эльгэлэн, энхэрэн һанаагүй дээрээ бидэн бүри маамаяал хараһан шэнги уулзахадаа, магазин соо гү, али соёлой байшан юумэндэ ябаха зуураа уулзахадаа ехэл баярладагбди. Саашань Гапума Бадмаевна хөөрэжэ үгыт. 1975 ондо сэсэрлигэмнай тайлдааһан. Тэрэ онһоо Тамара Цыдыповнамнай юун ябаа. 76 ондо ерэжэ, аха. Даргаша. Ябаа. Хүтэлбэрилэгшөөр ерэжэ. Хүтэлбэрилэгшөөр хүдэлөөхэн даа. Тэгээд лэ тэрэ хатуу үе саг бологшо юм даа, 1990 оноор лэ нэгэ юумэн хомор болоо. Тэгээд лэ олон юумэн хаагдажа эхилээ. Тамара Цыдыповнамнай шадахаараа өөрынгөө сэсэрлигээ баряад лэ байгаа. Нэгэхэн, хоёрхон олон үхибүүдээ үсөөн болоходонь, эдихэ юумэнэй хомор болоходонь, гэр асаржа, тиигэжэ эдеэлүүлжэ үхибүүдээ, но сэсэрлигээ байлгаа. Тэгээд мүнөө болоходоо тэрэ сэсэрлигэмнай ухаангүй гоё, томо зандаа, үшөөл саашань мүнөө болоходоо нүгөө хүмнай болобо байна, Доржиева Наталья Доржиевна, саашань баһа өөрөө 20 жэл тэрэ сэсэрлигтээ хүдэлһэн. Тэгээд лэ мүнөө хүмнай баряад лэ бидэн тэдэнээрээ хамта хүдэлжэ байнабди. Тэгээд лэ эдэ хоёр лэ манай һанаха хүнүүдэмнай лэ даа. Танда хэлэхэ гэжэ ерээл даа. Нэгэ хүмүүжүүлэгшэ хэды олон хүмүүжүүлэгшэдые, хүтэлбэрилэгшэ хэды олон хүмүүжүүлэгшэдые хүтэлөөб, тиимэ гү? Эдэ хүмүүжүүлэгшэднай бүхыл аймагайнгаа бага хүүгэдые лэ абажал, хүмүүжүүлгэ өөрын талаар үгэжэ байһан зон гээшэ, тандаа доородохибди даа. Мүнөөшье иигээд сэсэрлигүүдые хаража байхада, Шэбэртымнай аймагай, илангаяа энэ Бичурский хлебороб сонин соотнай уншажа байхада, хэдэн олон энэ буряад хэлэ хүгжөөлгын талаар хэмжээ ябуулгануудые үнгэргэжэ, баһа энэ Соном Цыденовичэй хэжэ байһан программа юумэ соо оронхой, багаһаань хойшо эдэ үхибүүдые буряад хэлыень нэбтэрүүлжэ ойлгуулха, эдэ үхибүүд ямар заншалтай зон гээшэб гэжэ энээхэн талаар аргагүй ехэ ажал ябуулжа байһан эдэ хүмүүжүүлэгшэд гээшэ. 2021 ондо тэрэ БРИО-той юу бэшүүлсэнхэйбди, тиигээд лэ монолингвальная речевая развивающая среда гэжэ, в детском саду на бурятском языке гэжэ экспериментальна площадкада ороод, мүнөө хүдэлжэ байнабди. Гоёл даа. Зай, һайн болыт даа, баярлаа. Танайнгаа бултандатнай ажалдатнай амжалта хүсэебди даа. Мүнөө удаадахи даабари эхилхэмнай гү? Эхилэе. Зай, мүнөө дуунай «Эрхим бурьялаад» гэжэ урилдаамнай эхилхэнь. Дуу бэлэг барихабди. Баһа ивалгаархимнай эхилхэ. Гурбуулаа дуулаха гүт? Гурбуулаа дуулаха. Гурбуулаа. Дарима Аюшеевна, Наталья Валерьевна, Валентина Дэнзэновна, гурбуулаа ямар дуу дууланабта? Энэ юугээ бариад яахамнай, дуулахамнай гү? Яаха юм, яаха. Как будто. Аха. «Амаршалгын дуун». Аяархан холохонһоо ардагайнгаа амыень татангүй хүрөөд ерээб. Аха дүүнэртаа наадайнгаа амархан мэндые мэндэлхээ ерээб. Эндэхэн холохонһоо эмнигэнгээ эршыень татангүй хүрөөд ерээб. Эгэшэ дүүнэртээ наадайнгаа элүүрхэн мэндые мэдэхээ ерээб. Баярлаа. Сагаан эдеэ баринабди. Зай, буряадайнгаа ёһо заншалаар сагаан эдеэгээр хүндэлжэ, хүхэ торгон хадаг дээрээ байна гээшэ. Аха. Зай, Бэшүүрэймнай аймаг сагаан эдеэень тогтоожо абажа байна. Зай, Бэшүүрэймнай аймаг ямар һайхан манда сэдьхэлээ дулаахан дуу бэлэг болгон барихаяа байна гээшэбта? Эгээ мэдээжэ манай Шэбэртын нютагай поэт Дондог Аюшеевич Улзытуевайнгаа нэгэ заахан шүлэгынь, «Шэбэртэ» гэһэн, «Шэбэртэ» гээд шүлэгһөө эхилхэмнай. Шэбэртэ хэн иигэжэ нэрлээб, бү мэдэ. Шэбэр шугыгаар сэлеэн соогоо алдаршаа. Шэнэһэтэ ой, сэгнэгты гээд улаан хада шэмэглэн аршаан дороһоо, хормой дороһоо аршаан. Тиигээд баһа дууень барихамнай, үүрэй сайхын урда тээ Шэбэртэ тухай. Тиигээд хуу мүнөө юугээр современно дуулагша, бидэн мүнөө хуушан вариантаарнь дуулажа үгэхэмнай. Зай, эхилэе. Үүрэй сайхын урда тээ үдэ сэлеэн гаргайлши, мүнгэн сагаан хюруудаар мүрөө гарган ябанайлши. Холын холо нютагта хотон айлаа һанахалши, буурал хүгшэн эжыдээ бусажа һүрэгөө ерэхэлши. Һайн даа, баярлаа. Зай, һайн даа, бэе бэедээ дуун бэлэг бариба гээшэбди. Һайн даа, ямаршье буряад зон гээшэ хаанашье ябахадаа, үхэр малаа адуулжа ябахадаа, ходол сэдьхэлдээ шаан хаанашье дуулажа ябадаг байгаа юм даа, тиимэ гү? Тиимэ. Мүнөө тиимэ дуулдаггүй хүн гэжэ манай буряад-монгол арад соо үгы ёһотой. шүлэг бии гээб даа, ямар һонин юумэ гээшэб, ямар ирагуу нүхэр гээшэб, дуун гэжэ оройдоош дуушан бэшэл би даа, теэд орожол байдаг тоншонгүйгөөр зүрхэ рууш дуун гэжэ. Хэршье дуулдаггүйл һаа, сэдьхэлдээл дуулажа ябадаг юм бибди, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Зэ, мүнөө удаадахи даабарияа эхилэебди даа. Удаадахи даабаримнай хадаа «Эхэнэр хүн, эдеэгээрээ» гээд. Аха, ямаршье эхэнэр хүн заатагүй хоол бэлдэжэ шадаха ёһотой, өөһэдын нэгэ тиимэ һонин һанагдаа үзэгдөөгүй рецепттэй байгаа һаа гү, манда дууһан хөөрэжэ үгыт даа. Иигээд зомнай шагнаад, энээнииетнай һажаагаад би бэлдэхэ байна гэжэ һанаха болоторнь, һайханаар хэды шэнээн дабһа хэхэ ёһотойб, юу хэхэ ёһотой юм бэ, сахар, боохор хэхэ ёһотой гү, тэрэ мэтын эхилээд лэ нэгэ дүүрэн манда рецепт хөөрэжэ үгэхэ ёһотойт. Зэ, Ивалгын аймагта үгэ үгэебди. Би тэрэ үрмэ, или ондоогоор холисо гэдэг, тиимэ. Микрофон, микрофон. Холисо гэдэг. Тэрэнээ хайшан гээд бэлдэдэг, амтатай даа. Вообще би өөрөө вообще дуратайб тэрээндэ. Хэхэ, эдихэ. Тэрээн соогоо нэгэ хахад банан хэршээд лэ, 100 грамм печенье гү, али пряник гээд лэ жэжэхэнээр хэршээд лэ. Тэрээн соогоо үшөө 100 грамм зөөхэй. Тиигээд гурбан халбага, юун, тэрэ үдхэрэгдэһэн сүүмнай, тэрэ сгущённое молоко ородоор, аха. Тиигээд тэрэниие хээд, гурбан бага халбага тэрэ хатааһан мойһо. Тэрэ яагаад нюдэгдөөд, тэрэниие хээд лэ, худхаад лэ, жада худхаад лэ гээд лэ хэхэдэ, мүн вообще ондоо юумэ хэрэггүй. Тэрэниие тиигээд эдихэдэ. Амтатай гээшэнь аргагүй. Аман соо хайлажа. Хайлажа байха нь вообще. Хэдэг, аха. Аха, но. Бэшүүртэ баһа тиигээд хэнэ гүт? Аха. Аха. Зэ, һайн бэлэйт, мүнөө саашаа. Аха, Бэшүүрэмнай аймаг, манда юу асуурабта? Хөөрэгты, хөөрэгты. Аха, микрофондоо дүтэ болоот. Минии ойлгохоор, мүнөөдэр ганса сагаан эдеэн тухай хөөрөөн бэшэ, баһа мяхан табаг тухай хөөрөөн болохоёо байна гэжэ ойлгожо байнаб. Зэ. Зэ, хүдөөдэ байһан хүн хайшан гээд баһа мал барихагүй шуу даа, аха. Тиигээд жэл бүхэн гээд лэ, үбэлэй сагта гээд лэ, үүсэеэ алахадаа, гаргахадаа баһа мяха шүлөө гаргахын түлөө үхибүүдтэй хубаалсаха, түрэл гаралдаа хубаалсаха, мүнөө сагта тиимэ юм даа, болтожо баһа мал бариха, тоолохотой байхын түлөө. Тиигээд лэ шуһаарнай вот, би иигээд лэ хэдэг лэ. Шуһа юуень, нарин юуень абаад, Микрофондоо дүтэ болохо. Нарин юуень, гэдэһэн абаад, шуһан соогоо хэхын түлөө түрүүн би рис шананаб. Так-то элдэбээр, элдэб үнгын рецепт байдаг. Гречневая крупа хэдэг, би рисээр лэ хэхэдэм ехэ амтатай лэ байдаг. Рис шанаад, болошоторнь бэшэ, нэгэ бараг, нэгэ рисээ абаад, тиигээд би юу хэнэб? Гахайн саала. Үүхыень. Үгы, саалыень. Саалыень. Аха, саалыень. Свежий, ну, юун гэдэг хэдэг юм бэ? Свежий саалыень хэхэдэ болохо, би дабһалһан саала хэдэг, ну, нэмэдэг. Тиигээд дабһа юумэниинь гээд юугээр хээд лэ, тааруулжа хээд. Тааруулжа хээд лэ. Чеснок, манжирын нэгэ амта орохын түлөө һайхан. Тиигээд лэ яагаад лэ уяад лэ, иигээд лэ шанахада амар үгы лэ һайхан колбаса лэ болоно даа, нээрээ. Тиимэл даа. Дуратайбди гээшэнь, но, дүрбэлүүгүй. Рисыень үдхөөр уулжа хэдэг юм гү, али рис тэндээ ороходоо ямар юу хэхэ ёһотойб? Рисыень энэ бадаа, сагаан бадаа хэхэдээ ехээр хэхэ ёһотой гү? Рисыень примерно би, ну, иигээд лэ нюдэндөө яагаад лэ. Нюдөөрөө. Аха, нюдөөрөө хараад лэ хэды хэрэгтэйб. Ганса нэгэ юу хэдэг үгыбди, ну, олон колбаса хэдэг. Ехээр колбаса хэхэдээ ехэнээр шанаад лэ. Нюдөөрөөл хараад лэ. Тааруулаад лэ хэдэг. Тааруулаад лэ. Ну, тиимэ прям хэды хэхэ. Гурбанай нэгэ хубинь, наверное. Аха, нэгэл, наверное. Ехэ хэхэдээ ганса рис ошоо. Тиигээд гурбанай нэгэ. Амталаад үзэнэ ха юм шуу даа, всё равно. Ехэ рис хэхэдээ примерно. Тиигээл һайхан лэ болодог лэ, энэ шанаад асарааб. За, энэ нааданай һүүлдэ туршаад хэлэхэбди, тиимэ гү? Аха, сагаан бадаатай рис шуһа эдихэдэ ямар амтатай байдаг бэ гэжэ. Мүнөөнэй залуушуул үшөө мүнөө хэдэг шэг, хэрэглэдэг шэг, заримань манай Үхибүүдни ехэ эдихэ дурагүй. Дурагүй. Дурагүй юм. Би сагаан бадаатай шудхаһан шуһа эдижэ үзөөгүйб. Мүнөөл туршахабди. Аха. Аха. Зай, мүнөө иигээд лэ һайн даа, баярлаа. Ехэ һайханаар эдеэн тухай хөөрөөд, гэдэһэншье юлдөөд эхилбэ ёһотой. Зай, бүгэдөөрөө мүнөө уданшьегүй эдеэлхэбди. Аха, зай, һайн бэлэйт даа. Иигэжэ манда сагаан табаг тухай, мяхан табаг тухай хөөрэжэ үгэһэндэтнай, энэ рецептыетнай заатагүй манай радио шагнагшад хэрэглэхэ ёһотой гэжэл найдагдана даа. Мүнөө удаадахи урилдаамнай хадаа «Уран үгын абьяас» шүлэг зохёолго болохо. Бидэ танда мүнөө энэ саарһануудые үгэхэбди, энээн дээрэ хэдэн дүрбэн үгэ бэшээтэй байха. Таанад дүрбэн мүртэй шүлэг зохёоно гүт, найман мүртэй шүлэг зохёоно гүт, танай дуран. Мүнөө энээхэн хүгжэмэй забһар хэхэдэмнай таанад заатагүй энэ шүлэгөө зохёожо үрдихэ ёһотойт. Мүнөө хадаа үгэнь Тимур Гамбожаповай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай, Сагаанай Дэмидэй дуулаһан «Бэшүүр тосхомнай» гэһэн дуу шагнажа байябди. Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. «Дүрбэн бэрхэ» дамжуулгамнай үргэлжэлһөөр. Танда һануулан хэлэебди, мүнөө хадаа Ивалгын аймаг Бэшүүрэй аймагтай уулзалга Сагаалганай үнгэргэжэ байна гээшэ. Мүнөө бидэ хадаа энэ «Уран үгын абьяас» гэһэн урилдаагаа эхилэебди. Эндэ бидэ дүрбэ-дүрбэн адлихан мүрнүүдые үгэһэн байнабди. Энээхэн мүнөө хүгжэмэй забһар соо манда шүлэг болгон хөөрэжэ үгэхэ ёһотой байгаа. Зай, Ивалгын аймаг, эхилэебди. Нэн түрүүн манда хэлэгты даа, ямар үгэнүүд үгтэгдэһэн байгааб гээд. Уудам гээшэ уужам, уудам, уһаар болгообди, уула угайнгаа. Зай. Уужам сагаан таладамнай, уһаар сэбэрхэн горхомнай, уула үндэр дабаамнай угайнгаа нэрые магтан суурхая. Зай, энэмнай удхаараа ямар болобо, дахинһаан уншагты даа. Аха. Үндэр дабаамнай. Аха. Зай, дахин уншагты. Аха. Ехэ зохидхон гоё шүлэг боложо байна. Аха. Зай, сагнай дүүрээ, мүнөө. Бэшүүр бэлэн байна гүт? Аха, зай. Дахин туршаял даа. Аха. Уужам сагаан таладамнай, уһаар сэбэрхэн горхомнай, уула үндэр дабаануудта угайнгаа нэрые магтан суурхая. Суурхая. Зай, бэрхэнүүд, бэрхэнүүд. Аха. Багахан сагай болзор соо хэды гоё шүлэг гараба гээшэб. Аха, мүнөө Бэшүүрэймнай аймаг. Уудам нугаараа хүхын дуун уһан сэбэрээрээ бурьялна, уула үндэр малгайтай угайнгаа замаар ябана. Яһала хөөрхэн шүлэг болобо. Зай, таанаднай баһал хуу зохёолшод болохол табисууртай зон байжа байба ха юм даа. Мүнөө энэ дамжуулгымнай һүүлдэ нэгэ зохёолшон мүндэлшэхэ юм гү, ирагуу найрагша гү. Зай, бэрхэнүүд, бэрхэнүүд. Аха, мүнөө саашаа ябая. Ямар бэрхэ эхэнэрнүүд студидэмнай мүнөөдэр ерээд байна гээшэб, дуу дуулаха, шүлэг зохёохо. Мүнөө юун гэжэ урилдаан болохо? Хүлынь дүрөөдэ, гарынь ганзагада. Оньһон үгэхэбди. Баһа нэгэ заа ухаагаа гүйлгэхэбди. Удхынь тайлбарилхабди. Жэшээгээ баримталха. Зай, мүнөө бидэ танда энэ оньһон үгэнүүдые үгэнэбди. Тиихэдэмнай таанад энээниие ямар сагта хэрэглэжэ болохоб, ямар удхатай гээшэб гэжэ энээхэн оньһон үгэнүүдые манда тайлбарилжа үгыт даа. Мүнөө танайнгаа энээхэн бэлэдхэл хэжэ байха үе соо бидэ хадаа үгэнь Гунга Чимитовэй, хүгжэмынь Анатолий Андреевэй, Сүрэнэ Дашицыреновагай дуулаһан «Эжымни» гэһэн дуу шагнажа байябди. Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Сагаалганай уулзалгамнай үргэлжэлһөөр, мүнөө танда һануулан хэлэхэбди, Ивалгын аймаг Бэшүүрэй аймагтай уулзалга үнгэргэжэ байна гээшэбди. Зай, мүнөө удаадахи даабаримнай хадаа «Хүлын дүрөөдэ, гарын ганзагада» оньһон үгын оносо. Аха. Танда ямар оньһон үгэ, түрүүн оньһон үгые уншаарайгты даа. Хүргэнэй гэртэ хүнэй шэг, хүбүүнэй гэртэ өөрын шэг. Энэ оньһон үгэ хадаа иигэжэ һанагдаха байна. Хүргэнэй гэртэ хүнэй шэг гэхэдээ, басаган талаһаа эхэ эсэгэниинь басаганайдаа айлшалжа ошоходоо хүргэнэйдээ ошохо болоно. Тиихэдээ басаганшни уже юун болоно. Өөрынь бэшэ, тэрэ айлай хүнэй басаган болоод ошоходоо уже юун, талын хүнэйдэ ошоһон шэнги болоно гэжэ ойлгоноб. А хүбүүнэй гэртэ өөрын шэг гэхэдээ, бэри буужа ерэхэдээ энэ өөрын басаган болоод уже үгэнэ. Тиихэдээ уже гэртээ өөрын хүн шэнгеэр ороод ерэхэдээ болоно гэжэ. Тиигэжэ ойлгоноб. Нэмэжэ хэлэхэ юм байна гү? Хүргэнэй. Тиигээд тиимэл даа. Тиигэжэл ойлгонол. Ши нэмэхэ гүш? Үшөө дахин уншахаб даа оньһон үгэ. Хүргэнэй гэртэ хүнэй шэг, хүбүүнэй гэртэ өөрын шэг. Манай һанажа үзэхэдэ, хүргэнэй гэртэ эхэ эсэгэ айлшалжа ошохо дээрээ, айлшан болоод ошоно гээб даа эхэ эсэгэ. Хүргэнэйдэ. Басагандаа, хүргэн хүбүүндээ айлшалжа ошоно ха юм даа. Өөрынгөө хүбүүндээ өөрынгөө гэртэ шэнгеэр ошоно ха юм даа. Юундэб гэхэдэ, урдын сагта, мүнөөшье сагтал даа, эхэ эсэгэшни хүбүүтэй болохо дээрээ, бэһэтэй хүн түрөө, нэрэ нэрлүүлхэ хүбүүтэй болохо дээрээ гэр бодхоожо үгэнэ ха юм даа эхэ эсэгэниинь хүбүүндээ. Тиигээд айлшалжа ошохо дээрээ өөрынгөө гэртэ шэнги, ну, ошоно ха юм даа. Тиигээд тиимэл, ну, ородоор хэлээбэл, басаган хүншни чужой товар гэжэ хэлэдэг байгаа гээб даа урдандаа. Мүнөөшье хэлэдэг гээб даа. Но тиигэжэ ойлгонобди даа энэ удхыень, оньһон үгын. Зай. Минии һанахада, яһала зүб тайлбарилаа, тиимэ гү? Юун гэжэ һананабта, Бэшүүрэй аймаг? Аха. Басаган хэзээшье харида, тиимэ гү? Аха. Харида, хадамда гараад байхадаа лэ өөрын отогтой, өөрын обогтой болоод лэ ябашана ха юм бэ. Аха, тиимэрхүүл удхатай лэ даа. Тиимэл даа. Басаган хүн харидаа жаргалтай гэдэг гээб даа, тиигээд. Баһа. Баһал. Тиимэ даа. Муушье һаань хүбүүнэйдээ яһаа хаяхаб гээд наһатайшуул хэлэдэг байгша гү, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Аха. Эжы байхадаа ходо хэлэдэг байгша һэн, бидэ хуу басагад байхадамнай, гэр соо гүйлдэжэ, шуялдажа байхадамнай, хандагар басаган гэрэй дарамта, хабтагар түлеэн галай дарамта, таанад хэзээ нэгэл хадамда гараад лэ хариин болоод ябахат гээд лэ. Тиимэ, тиимэ. Зай, мүнөө саашаа Бэшүүрэймнай аймаг юун гэжэ оньһон үгэ дайралдааб? Хара хирээ дальбараагаа сагаан гэжэ һанаха. Юун гэжэ ойлгонобта? Үндэгэ үнсэһөө дальбарааниинь гарахадаа, ну, нэгэ заахан юун байгша гү даа, нэгэ зумбараа, нэгэ уршагархан. Тэрэнь ехэл эхэ хүндэ, ехэл ороной үхибүүн лэ, хүн бүхэндэ һайхан, юугээр, Аха, простойгоор хэлэжэ үгэхэ, танда өөрын бааһан үнэр үгы гээд хэлэгшэ гү даа. Аха, адли. Тэрэл, аха, би тиигэжэл ойлгоноб. Аха, баһа. Мая Чимсэрэевна, может, юумэ мэдэхэ юм. Тиихэдэ баһа зүрхэн дороо баһа гээд ямар шубуун байна гү, шубуун байна гү, шубуун байна, амитан байна гү гэжэ, хүн байна гү гэжэ гээд лэ, зүрхэн дороо лэ гээд лэ үхибүүгээ хэды абаад ябахадаа, ямар жэ эхэ хүн үхибүүгээ үмөөржэ хэзээшье. Аха. Конечно. Тиимэ даа. Тэгээд ямар хара хэрэг, ямар дальбараагаа уже сагаан гэжэ яваад һанажал. Сагаан лэ гэжэ һанана юм. Аха. Тиигэжэ бидэн. Манай, минии эжы хэлэгшэн, алишье табан хурганай алишье хурга хасахада лэ үбшэнтэй юм гэжэ. Тиимэл даа, тон зүб, аха. Харыень мэдэжэ байжа, зэмыень мэдэрхэгүй үри хүүгэдынь гээ, тиимэ гү? Ходол үмөөржэл, бүхы наһаараа эжынэр ябадаг юм даа. Тиимэрхүүл удхатайл даа. Аха, тон зүб хэлэбэт. Зай, мүнөө саашаа ябахамнай гү? Удаадахи даабаримнай: эрын һайн гэрэйнгээ газаа, эхэнэрэй һайн гэрэйнгээ досоо. Бэе бэедээ таанад энэ зүбшэл, хүсэл, найдал, энэ нэгэ нэгэ асуудалнуудые табиха ёһотой байгаат. Аха. Эхэнэртэй хабаатай асуудал, нэгэ тиимэрхүү нэгэ һонин, һонин нэгэ һанажа, бодожо үзэхэ тиимэ асуудалнууд бэе бэедээ табигдаха ёһотой байгаа. Мүнөө манай Ивалгамнай Бэшүүртэй ямар асуудал бэлдээбта? Аха. Микрофоноо өөртөө болгоот. Аха. Иимэ нэгэ асуудал байна. Басага хүргэжэ ошоходо, ошоһон хүнүүд басагаяа хүргэжэ ошоһонойнь, ошоод, тэндэ найрлаад, гэртээ бусахадань, ямар удха байнаб, тэрэ хойноһоонь иигээд хатаһан хонтогоол, бааһан юумээр иигээд шэдэдэг. Хойноһоонь иигээд машина юундэ һуугаад ябахадань. Тэрэнь ямар удха харуулнаб? Ямар удхатай болоноб? Зай, Бэшүүрэй аймагай бүлгэм, һанажа, бодожо үзэгты. Ямар аймагай? Олон газарта. Һайнаар бодожо үзөөд, зүбшөөд, һайхан харюу үгэгты даа. Аха. Зай, ехэ, минии һанахада, һонин асуудал. Бусажа бү ерэг гэжэ, гэһэн удхатай хадаа гэжэ ойлгонобди. Бидэн басагаяа хүргэжэ үгөө хадаа, басагамнай энэ айлда һайн лэ айл боложо һуугыт даа гэжэ, басагаяа үгөө гэжэ һананабди. Һөөргөө, ну, бусажа бү ерэг гэжэ гэһэн шэнги лэ хадаа гэжэ ойлгонобди, ха. Үшөө хэлэгты, Мая Чимсэрэевна. Тэрэ ямар нютагта иимэ яадаг бэ даа? Манай тэндэ Бэшүүртэ яадаггүй бэшэ гүбди, ха? Манай Ивалгын аймагта тиигэдэг, Агада тиигэдэг, олон газарта тиигэдэг. Олон аймагта тиимэ. Зай, өөр нэмэжэ хэлэхэ юумэ үгы гү? Хадамда гарбажа ошоо хадаа, юун гээд хэлэдэг бэлэй манайхид. Жаргалаа. Басагаа хүргэбэ гээшэ гүбди даа. Хүргэжэ, айл болгожо үгэбэ гээшэ гүбди даа, ха? Тэрэ жаргалтайл саашаа һуугыт даа гэжэ юумэтэй юм гүбди, или муу юумэ бү болгол даа гэжэ. Или хэлэнэ удхатай хүн гүбди. Удхатай юм гү даа. Хуу саашадаа. Зай, тайлбариень хэлэжэ үгыт даа, хэлэхэ юумэеэ Бэшүүрэймнай аймаг хэлэжэ үгэбэ. Энэ юун болоно бэ гэхэдэ гү, хүргэнэй талаһаа гэртэхиниинь энэ юугээр хойноһоонь хонтоголоор шэдэхэдээ, басагадаа, бэрынгээ талада ойлгуулна. Энэ баян бардам үхэр малтай айлайда басагантнай буужа ерээ, ехэ һанаагаа зоболтогүй, үгытэй байхагүй, үхэр мал юумэ, баян бардам юунүүд айлайда ерээ гээшэ гэжэ. Найдагты. Найдагты гэжэ энэ ёһоороо ойлгуулна. Малтай хүн хэзээшье амаа тоһоотожо һуухал гэжэ. Тиимэ, тиимэ. Тиимэ. Зай. Дараа басагатай хадамда гараад ошоходонь, тиигээд хуу юугээр шэдээ ерээт. Юм гурбан хүбүүд. Зай, һайн даа. Мүнөө Бэшүүрэймнай аймаг, өөрынгөө асуудал табигты даа. Бидэн нэгэ яаралтай ерээд, ойлгоошьегүйбди энэ даабарияа, ха. Тэгээд өөһэдөө нэгэ таабари нэгэ зохёошохообди. Тиигээд эхэнэр тухай бэшэ, мүн лэ нэгэ таабари һэн танда. Хүлгүй түби тайрадаг, далигүй ниидэдэг, бүхы юумэ мэдэдэг, хоб зугаа тараадаг, хүн зониие суглуулдаг, ухаа мэдэл оруулдаг. Дахинһаан уншажа үгыт. Хүлгүй түби тайрадаг, далигүй ниидэдэг, бүхы юумэ мэдэдэг, хоб зугаа тараадаг, хүн зониие суглуулдаг, ухаа мэдэл оруулдаг. Телевизор. Үгы. Тэрээнгүй бүри, бүри, бүри хэмнайшье байжа шадахагүйбди. Ниидэдэг, хоб зугаа тараадаг. Бүхы юумэ мэдэдэг, хоб зугаа тараадаг, хүн зониие суглуулдаг, ухаа мэдэл оруулдаг. Тиимэ. Болоо, болоо. Тиимэ даа, мүнөө сагта интернетгүй байжа шададаггүй гэжэ даа. Зай, ехэ һонин, минии һанахада, бодолгото болохоор таабаришье байба. Танай энэ Ивалгымнай аймагай табиһан асуудал ехэ һонирхолтой байба, тиимэ гү? Аха, тиигээд Бэшүүрэймнай аймаг мэдэхэгүй байһан дээрэһээ дараа, минии һанахадал, басагадаа хүргэжэ ошоол һаа, заатагүй иимэ юм байдаг юм гэжэ ойлгохо болобо гээшэ. Радио шагнагшаднайшье мэдэхэгүй зон байгаа һаа, мүнөөдэрэймнай дамжуулгаһаа олон юумэл ойлгожо абажа байна ёһотой гээд һанагдана. Зай, иигээд лэ манай «Дүрбэн бэрхэ» дамжуулга дүүрэхэ тээшээ боложо байна. Сагай хугасаа соо ехэ олон юумэ мэдэхэ болобобди, бэе бэетэй улам дүтөөр танилсабабди. Гоё һайхан сагаан эдеэнэй, мяхан эдеэнэй, табагай рецептшье шагнабабди. Танайнгаа сэдьхэлэй үнэн һанаанһаа дуулаһан дууетнай шагнажа, шэхэеэ хужарлуулба гээшэбди. Тиихэдээ мүнөө иигээд лэ уулзаад байхадаа заатагүй буряад зон гээшэ бэе бэедээ бэлэгээ барилсаха, бэе бэедээ үреэл тогтоохо тиимэ һайхан заншалтай ха юмбди даа. Тиихэдээ иимэ Сагаалхы баярай үдэрэй боложо байхада, дахинаа танаа энэхэн һайхан үдэрөөр амаршалаябди. Бүхы энэхэн һанажа байһан хэрэгтнай гаража ерэһэн луу жэлдэ бүтэсэтэй байг лэ даа гэжэ хүсэхэ дуран хүрэжэ байна. Тиигээд манай энэ удаадахи һүүлшын даабари гэхэдэ, «Найр дээрэ үреэл, наадан дээрэ зугаа» гээд, бэе бэедээ һайхан үреэлнүүдые тогтоогыт даа. Энэ гоё уулзалгада танилсахадаа, дахин бэе бэеынгээ нэрэ хэлэжэ. Би Ивалгын аймагай сэтгүүлшэ Сима Дашицыренова. Би Хэжэнгэ, Бэшүүрэй аймагай сэтгүүлшэ Цэрэгма Гергенова. Би Ивалгын аймагай Валентина Ринчинова. Би баһа Ивалгын аймагай Балганова Дарима Аюшеевна. Би Хипхенова Наталья Валерьевна, Ивалгын аймагай Оронго нютагай. Би Дабаата нютагай Чимитова Гапылма Бадмаевна. Би хадаа Бэшүүрэй аймагай Шэбэртэ нютагай Дубданова Сэсэг Юрьевна. Бэшүүрэй аймагай Шэбэртэ нютагай Чимитова Майя Чимицыреновна. Зай, иимэ зургаан зон уулзажа, ехэ һонин, минии һанахада, уулзалга, наада үнгэрбэ гээшэбди, тиимэ гү? Тиимэ. Зай, тиигээд лэ, аха, бэе бэедээ дуулаха дуратайшуул, хүсэлтэйшүүл байгаа һаа, дуулагты, үреэл тогтоохо дуратайшуул, үреэлээ хэлэгты. Аха, һанаһан юумээ хуу хэлыт даа. Баһа Ивалгамнай эхилхэнь. Залишагүй залитай, унтаршагүй гуламтатай, тэгшэ һайхан байдалтай байхатнай болтогой. Болтогой. Алтан дэлхэйн шэмэгтэ хүртэн, һара наранай туяа шэртэн, ульгам бушуу наһанай дабаа дабашан, гэрээр дүүрэн гэрэл бадаруулжа, альгаараа дүүрэн ажал ябуулжа, абдар соогоо алтан мүнгэтэй, үри хүүгэдэйнгээ жэшээ боложо, үетэн нүхэдэйнгээ омогорхол боложо, ута наһатай, удаан жаргалтай ябахатнай болтогой. Болтогой. Энэ гаража ерэһэн шэнэ жэлээр танаа амаршалнаб. Эл аймагтаа, арад зондоо ута наһа, удаан жаргал хүсэнэб. Жэл бүри жэгдэ амгалан, он бүри омог дорюун сагаалжа, хүхижэ байхамнай болтогой. Болтогой. Сагаан һарын амар мэндэ, бултыетнай энэ Сагаалганаараа амаршалнаб. Сэсэн бодолтой, уужам сэдьхэлтэй, элүүр энхэ мүнхые үзэжэ, дээрээ ноёлхонойгүй, дэргэдээ доромжолхо дайсагүй, амгалан тэнюун, буян хэшэгтэй һуухатнай болтогой. Болтогой. Мүнөө гаража ерэһэн луу жэлээр таниие хани халуунаар амаршалнаб. Бултандатнай бүхы дэлхэйн һайниие хүсэнэб. Хододоо гээд лэ буряад зон хадаа гээд лэ ходо сагаан эдеэтэй, сагаан һанаатай, булта эбтэй эетэй гээд лэ гэр бүлэдэтнай, ажалдатнай, бултандатнай амжалта хүсэнэб. Тиигээд бултадаа гээд лэ жаргалтай, баяртай гээд лэ муухай дай мэдэнгүй гээд лэ бушуу түргэн дүүрэһэй даа гээд лэ досоогоо гээд лэ һанажа, зальбаржа байхамнай гээд лэ болтогой. Болтогой, болтогой, болтогой. Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө гаража ерэһэн хүхэ модон луу жэлдэ хуу юумэмнай урагшатай байг лэ даа гэжэ хэлэхэеэ һананабди. Тиигээд хүн бүхэн, хүгшэн залуу илгаагүй, хүнгэн солбон, элүүр энхэ ябагты, хүүгэд, үбгэд, хуби заяа гомдонгүй, хүхюун, дорюун, зол жаргал эдлыт. Залуу зоной заяа хубинь залиршагүй мүнхэ байг лэ, ажал хэрэг алхам бүринь алдар сугаар тоодорог лэ, хүсэл бодолтнай арюун байг, хамаг хэрэгтнай бүтэсэтэй байг лэ. Болтогой. Зай, хүндэтэ манай радио шагнагшад, «Ерэ-Сэгнэ» долгин дээрэ мүнөөдэр манай Ивалгын аймаг, Бэшүүр аймагтай Сагаалганай уулзалга үнгэргэбэ гээшэ. Энээхэн манай дамжуулгые YouTube канал дээрэ хараха аргатайт гэжэ дахинаа танда һануулнабди. Энээгээр заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай дүүрэхэ тээшээ болобо. Гаража ерэһэн луу жэлдэ бүгэдөөрөө эбтэй эетэй, бүхы һанажа байһан хэрэгтнай бүтэсэтэй байг лэ даа. Арад зомнай жаргалтай байг, адуу малнай үрэжэлтэй байг, хүбүүд басагаднай залитай байг, хүгшэд үбгэднай сарюун байг гэжэ хүсөөд лэ бүгэдэндэ энээгээр дамжуулгамнай дүүрэхэнь. Үгэнь Цырен-Дондог Хамаевай, хүгжэмынь Владлен Пантаевай, Данзан Бальжинимаевай дуулаһан «Аба эжын һургаал» гэһэн дуугаар энээхэн дамжуулгаяа дүүргэебди. Баяртай. Баяртай. Нажама нютагаа һанахадам, энэл зүрхым татадаг байна.